Awe despues di scol, den careda di 1 ora y mei, un studiante di Maria College cu a purba haci un maniobra straño na cura di scol a herida su mes seriamente y a keda pega. Polis, ambulance y ekipo di rescate di cuerpo di bombero a yega scol cu urgencia. Na yegada a topa e hoben cu su man pega den e hero cu ta sali riba di e curpa. Bomberonan a bay den accion mesora, den un esfuerso pa corta e cura di hero completo, mientras cu e paramediconan di IMSA trahando riba ambulance a cuminsa trata e mucha homber, cu a keda cu un pida di hero staca door di su planta di man. Ora a corta e pida cura e transporte cu e hero den man a transporte cu e hero den man pa hospital. E stacanan di hero riba e cura di scol ta pa evita cu ladronnan of antisocialnan ta subi tereno di scol sin permiso. Straño si cu studiante ta mira e cura e cu staca riba dje y toch ta purba bula cura. Tabata momentonan masha emocional pa mira e mama di studiante mes yorando, sintiendo e dolor cu su yiu homber tabata sinti na e momentonan ey. Nos ta desea e hoben un pronto recuperacion.